Oh, okay, sibo bazayilungisa ngoko technician bethu. Kodwa andazi noba umuvile na umbuzo wami Mr. Xhalisa. We asked you to share with the listeners the mandate and the role of Jogeta across the district to boost positively impact the economy of the district. No, it wouldn't do that. It should be okay because if economic development in supporting farmers abasakhulayo kwakunye nosomashishini abasakhulayo kuyo le ngingqi lena and ke indlela esifocusa kwi-areas kakhulu buyazi bangaba le ngingqi yalapha eJogqabi inobutyebi kakhulu kwezolimo. So siyasifocus kakhulu kwezolimo kwakunye nalento kuthiwa i-agro-processing nakhona kwi-area ye-infrastructure kwakunye ne-property development naphaya kwezi zokhenketho umsasazi kuthiwa yi-tourism zii-area ke ezo ubukhulu becala esithi sigxile kuzo apha ekuphuhliseni kwamashishini asakhulayo ngoba kaloku zii-areas ezo noko abantu balapha abanezakhono kuyo kunye nendlela esithi ke singabasapota ngayo abantu balapha eJogqaba singulo mzi ke walapha eJogeta. Enkosi msasazi. Masibonga zozibini nakuwe Mr. Xhalisa. Back to you Miss Andiswa Makhoba. Ingaba urhulumente unceda njani kwishishini lakho kwaye uye wenze njani ukuba mawufumane uncedo? Chaza kafutshane inkqubo oye wayilandela kwaye uye wathatha ixesha elingakanani phambi kokuba ufumane uncedo. Okay, enkosi msasazi. Urhulumente uncedile kakhulu kweli shishini lam ngoba ndikhe ndancedwa ngu-Department of Agriculture ngokundinika i-voucher ngela xesha le-COVID. Sizokhumbula ke ngo-2019 2020 ngela xesha le-COVID ndike ndafumana i-voucher ye-44,000 ndathenga i-feed for inkomo zam nebhokhwe. Ndaphinda ndafumana enye i-voucher kaPesi kwapha same department ndafumana inkxaso kaphinde iye-tools kwiJogqabi district municipality phaa kula office kaMr Kheka. Ndaphinda ngoku 2025 ndafumana i-10,000 kuJogeta. Iyancedisa ke incedise kakhulu ezimali endizifumeneyo. Imali le bendifumene kuJogeta yiyo endiyisebenzisileyo ngoku ngeli xesha lika-December, January, February kuba besine FMD sifikele la FMD apha eJamestown. So la mali ke ngokuyincedise kakhulu ndathenga ngayo amayeza and there are processes ke ezilandelwayo phayana kwa Dr. Dandi ke ndangenela ne-competition ye-Women Entrepreneur Awards. Women Entrepreneur Awards. So ndawina phana bendingenele as a farm worker, ndawina la mali. Eza mali ke bendiye ndizisebenzise akwalapha emfuyweni yam. Isincedisa kakhulu ke ezimali esimane sizifumana siyibulela lenkxaso kwi-department zikarhulumente sengathi zingaqhubeka zisixhasa njalo ngoba mna zincedisile ukuthi ndigcine imfuyo yam i-healthy kwenzela uba xa ndiyithengise ngexabiso elifanelekileyo. Inkosi. Masibambe ngazo zibini nakuwe ke our female farmer. I must say namu njengoba ndilapha emveni komboko I feel proud, I feel motivated andifuna ungatsho into yobana ndiyaqala udibana nomntu ongumama ozawuthi ungumfama futhi abe kweli cala lezilwanyana. Siqhele abantu abangomama Miss Makhoba abadla ngoba bekwezolimo. Ndivuye kakhulu namhlanje uba mawube nathi.
Now, over to you, Mr. Xalisa. Can you please just mention all the successful projects the agency has implemented and is implementing to support SMMEs across the district? Mention the impact of the projects to the SMMEs and highlight the depth of how the agency wishes to see progress and improvement in the district. And I must mention that the agency, of course, in collaboration with other state organizations and also with our own local municipalities here, Jogabi, and the district municipality. As you are aware, Msasazi, ukuba akululanga ukuxhasa amashishini kungasebenzi nezinye agencies zikahulumeni kwakunye nabo babuqala kuthiwa zii-private companies. Now apha ke eJogeda okokuqala Msasazi ikhona iprogram esirana under property and infrastructure apho i-agency iJogeda inikwe amandla i-district municipality ngamagama phandle i-appointiwe njenge-implementing agent to roll out implementation yamanzi kwakunye nogutyulo loludle apha eJogabi. Lo msebenzi ke siwenza kakhulu ubukhulu becala unosebenzisana kwakunye nonika ithuba abo basakhulayo ushishini abasibabiza ke ama-small medium enterprises ngelasemzini ukuthi benze le misebenzi yofakela amanzi kwezilali zalapha eJogabi kwakunye nofakela ezazindlu zangasese ukwakhela intoba abantu balapha eJogabi bafumana impilo enesidima njengoko umongameli ke wayephakamisile in the previous SONA address. So ke iJogeda ke ikwelophulo ukunikwa kamagunya i-district iJogabi ukuthi ke implemente ezi project zamanzi kwakunye nezike zogutyulo loludle ii-toilets ngamagama asemlungwini. Okwesibili Msasazi zikhona ii-training programs nazo esizenzayo apha eJogeda apho siye sitrene kakhulu amashishini asakhulayo ungakumbi kwi-areas ze-financial management no understand how do they run businesses. Lo program ke uJogeda ebeyirana kakhulu nala university kuthiwa seStellenbosch. Ndicinga uba iqhube iminyaka lo program leyo. Baninzi ke apha eJogabi abaye bathi baye baphumelela izatifiketi zabo kulo program leyo. Sithetha nje Msasazi abantu babhizi barana amashishini wabo nge-skills and expertise abathe bazifumana kulo program leyo nayo sasirana ke in conjunction kunye nomasipala lo walapha eJogabi Bombaxa. Okwesibili Msasazi zikhona ke nezinye ii-programs esizirana njengoba senditshilo in collaboration nezinye institutions. Umzekelo apho sifike khona umzekelo i-department ethile seyirana namafama sifike ke thina umzekelo songeze apho njengalo mama lo bethetha ngoku apha naye senza i-female of the year program, the farmer of the year program apho ke sasixhasa abantu abangoomama abathi bavelise kule ngingqi lapha eJogabi. Lo program ke leyo besiyenza nayo in collaboration nobo-Standard Bank kwakunye nabo-ABSA. Siye sithi ke loo nkxaso siyifumana kwezo banks ezo zicommercial nezinye sithathe ke loo nto siyifumanayo sixhase ke la mafama asakhulayo alapha kule ngingqi yaseJogabi. Zininzi ke Msasazi
nezinye iiprogram ezikwi-pipeline esifuna ukuzenza ukwenzela into yoba abantu bakuthi abakumashishini asakhulayo bafumane izikills ezanele. Umzekelo okwangoku sibhizi nenye ipartnership esizama uyenza nelaa ziko lezolimo liphaya eXesi kuthiwa yi-Fort Cox Agricultural College. Apho sithi sasayina khona i-MOU kunye nabo sifuna ukuvula isikolo esizawuthi siqeqeshe amashishini osomashishini abakhulayo kwi-agriculture apha eJogqaba eMsasazi, senzela into yoba ke i-Fort Cox izise nayo izikills zayo zezolimo kule ngingqi yaseJogqaba ukwenzela into yokuba izakhono zabantu balapha ziphuhle kweli candelo lezolimo. Nezinye ke Msasazi iprogram esinazo esizenzayo ukwakhela into yoba abantu balapha eJogqaba babe nezakhono eziphuhlileyo benzela into yoba bawuxhase lo mgomo wophuhliso loqoqosho lalapha eJogqaba. Mandime apha ke Msasazi. Masibabe ngazo zibini nakuwe ngosiphendula kamandi kangaka. Masiphinde sibuyele ke phaa kuMiss Andiswa. Ebetheke uSis Andiswa ukwangugqirha wazo izilwanyane. Ungachaza uba oluncedo olufumeneyo luncedise njani kwishishini lakho? Uchaze nobani sebenza nibangaphi kwaye ngobani abathengi benu bafumaneka kweziphi indawo? Enkosi Msasazi, ishishini lam lincedakele hlobo loba ke ngoku ndiyakwazi nokuthengisa iinkomo zam zibe zisempilweni. Iibhokhwe zam ndizithengisele abantu ngoba ke zona zithengiswe ebantwini, asinayo imakethi eformal. And ke ngoku iinkomo zona at least zinayo imakethi eformal. Ndiyakwazi ukukuthengisa, ikhona ibutshari ekuthiwa nguMonati phaa eAlwa North. So iinkomo zam ndiyakwazi uzithengisa ke ngoku phaa kulaa butshari. Nasebantwini siyathengisa ke, kodwa ke ishishini lona lincedakele kakhulu ngoba siyakwazi ke ngoku iinkomo zakho xa zi-healthy uyakwazi ufumana the correct price okanye the exact price oyifunayo ngento yakho xa ngaba i-healthy. Ndisebenza nomntana ka-sister wam ongumfana, nguye oko ndasebenza naye na 8 years, ndihamba naye iintaba yonke laa nto. So siye sithi ke xa sithengisile inkomo okanye ibhoko, ukakhulu ezinkomeni siye siziphi imali sizipeyise phaa kule mali yenkomo ngoba yiyona enintsi kunale yebhokwe. Yes. Nkosi. Khona umbuzo endingawuphendula. Masibuyele kuwe ke Mr. Xhalisa. What are the issues that are addressed by the President in last year's State of the Nation address, the SONA, which you feel that the agency has managed to implement in this past year? Msasazi mandibulele ngalombuzo. Njengoba senditshilo kumpendulo yam, I think ezinto ezibalulekile umongameli ewaye waziveza zavela phecelezi kwintetho yakhe egqithileyo yinto yokuphuhliswa kwamaphandle nokuthatha inkonzo uzise emaphandleni abantwini. Njengowazi Msasazi ukuba amaphandle ungakumbi kwezi provinces more rural apha South Africa, in the past the rural communities they lacked a lot of infrastructure for them to be able to live a life, a better life, and impilo enesidima. Xa ndithi kuwe iJogeda kwakunye nomasipala oMbaxa walapha eJogqaba baye bathatha inkonzo ngamandla kulo nyaka bazisa ebantwini ungakumbi ezamanzi. Xa ujonga umasipala baphaya eLundini naphaya eSengqu uyawufumanisa into yokuba phaya zininzi ilali ezithe zafakwa amanzi. Abantu ngoku basela amanzi acocekileyo, isidima sabo sibuyiselwe kunoba ngalaa ndlela ngaphambili babheke emilanjeni bayokha amanzi. Msazi yokuqala loo nto leyo umongameli awaye wayebalula, ungakumbi in restoring idignity yabantu abasezilalini. Okwesibini Msasazi ndiye ndabalula indaba yogutyulo lolundle okanye i-infrastructure ye-sanitation. Uba ke ukhulela apha ezilalini in the past
ubuye uthi xa ufuna uzamfutshane uhambe ubheke ematyholweni uyozimela ngaphaya kodwa ngenxa yalo rhulumente sinawo namhlanje apha eMzantsi Afrika uJoe Geda kwakunye nomasipala uMbaxa walapha eJogqabi siye safaka inani eliphakamileyo le-toilets apha kule ngingqi eJogqabi ukwenzela into yoba umsasazi abantu bayeke ubheka emahlathini babe kwi-risk yoba bangatyiwa ziinyoka njalo njalo ngoku abantu banee-toilet zabo ezinesidima umsasazi we are able now to restore i-dignity yomntu omnyama umuntu womzantsi Afrika umsasazi these are the key projects among the others that we can be proud of to say out of the previous state of the nation address by the president together and this municipality were able to implement to restore the dignity yabantu abamnyama in this district. Thank you, Msasazi. Masibulele kwakhona nakuwe siphinde sibuyele ke pha kuwe Miss Makhoba ingaba ngawapha amanye amathuba okuphuhlisa ushishini lakho osadinga uba urhulumente onqwenela uba umongameli uRamaphosa angakhe awachaphazele namhlanje kwintetho yakhe yobume besizwe? Enkosi Msasazi ndiyarhalela uba umongameli athethe ngento yomhlaba ndidinga umhlaba ngoba ke siyokhumbula ke ukufuyela kwi-common age kufuye wonke umuntu and sinemibono engafaniyo senza ngendlela ezahlukeneyo ngoba kaloku sinento ethu umhlaba ngowethu sonke. Umzekelo kukho inguni iBonsmara intoni zonke ezibreed zikhoyo zenkomo inguni ayisasinikezi imali right market right yona because iyamelana nembalela nayo yonke into ne diseases kodwa ayisiniki imali right market but kwi-common age kukho abantu abasagcina inguni ngoku thina sesitshintsha ibreed to iBonsmara neDrakensberg yonazo zonke izinkomo zenyama. So urhulumente umongameli ndiyarhalela into bangaba akathethe ngento bangaba asinikeze umhlaba especially thina abantu basafuna uphuhla. And at the same time now sikwi crisis ye FMD i-vaccine kuthiwa oko ebikhona since 2023 ku-ARC kwezinto zitrendayo ke apha ezindabeni. So ndiyarhalela urhulumente ake ayithathe serious lento yale vaccine ye-FMD ngoba siyafelwa phayana and akazozicompensate. So zizinto endirhalela uba angathetha ngazo kakhulu kwezi zinto kula sona yakhe njengamafamasi akhasayo thina amancinci ka ufelwe izinkomo ezimbini zininzi ezonkomo engakumbi xa kufe ii-females usofelwe kakhulu because kweza females zimbini zifileyo uluze amathole nga-5 kuzo zombini so ulahlekelwe yi-10 11 12 ngezi seziyifile yebo. So ndiyarhalela uba urhulumente wethu ke umongameli akagxile kulonto agxile kulonto ye-vaccine ye-FMD. Sicela umhlaba singamafama siyafuna ukuphuhla thina sisebancinci sifuna sibe ngamafama azimeleyo angaxhomekekanga kuye esizawuphinde sincedise kwayena urhulumente ngokuthi sivule amathuba engqesho. Mandibulele Msasazi. Masibaba ngazo zozibini kuwe MS Makhoba ndifuna ke utsho ke uba masiphinde ke sibuyele pha kuwe Mr. Xhalisa, and as the agency, what are the issues that you hope can be covered by President Ramaphosa in the upcoming SONA? Yeah, no, mama ndibulele kwakhona Msasazi ngelithuba osinika lona. Msasazi xa ujonga inkxaso ezakakhulu apha emaphandleni ingakumbi kula masishishini asakhasayo Msasazi siyafuna uba umongameli ayiqwalasele loo ndawo yofaka kakhulu inkxaso kumashishini asakhusayo apha emaphandleni. Okwesibini Msasazi xa sithetha ngento ye-infrastructure it's a bit of a problem and a challenge
in the rural areas. I'm talking about, the issue of roads. Is still a bit of a challenge, especially in the villages, Msasazi. And you find out that now it's quite difficult even to move the products to the market because of the road infrastructure, that is, bit, bad in the rural areas. And that on its own, it actually then prohibits the potential of these small, medium enterprises. But number two, I think even the support in terms of, the enterprise, development, the support that is actually provided to develop these small businesses, including, the trading infrastructure, because you will recall that for you to be able to trade any product in the market, you need a proper infrastructure right in the business that you are able to package your products and be able, to give some proper, branding. I'm talking about themselves here. If you are doing a processing, for example, you need to get a proper processing infrastructure. So you need some kind of facilities that might be able to accommodate these small, medium businesses to be able to support, the trading and be able to push out the product to the market. But I guess again, you need the actual financial funding support. I know there are quite a number of programs that are there, in different state, agencies. But I think, there's still a lot of need in terms of supporting, especially in the rural areas, where we see more of, the shops, that are being run by people from coming outside the country. But you need also to empower the local residents so that they can be able to take care of that particular economy, because that is an economy in its own, and is a very important economy in terms of, looking at the overall economy of our district. So these are really the areas that, you would like to see or hear the president, touching base on when it comes to the support of the small, medium enterprises in the rural areas. Thanks, Mr. Sas. Masibambe ngazo zozibini kuwe Mr. Xhalisa. Now phambi koba sitye ixesha ke cela ubuza apha kuwe Miss Makhoba, siyakuvuthisha kamandi kakhulu malunga nale field yase agriculture. Now my question for you is that what motivated you to start your business, kwaye mhlambi ungathini na kumntu kulutsha olingana na mhlambi elihalelayo nalo uba kulapha kulishishini lakho? Enkosi Msasazi, into eyanimotivator yokuqala lishishini ndingatsho ndithi ngutamkhulu wam, because nguye wandifakayo kule nto ye-farming yabo. So andabi sajonge emva ke ngoku, ngoba ndibona ukuthi eyona nto endiyithandayo, engakumbi imfuyo yona le. Andimdanga kwinto zeegadi neentoni, but apha emfuyweni kulapho ndizijula ijacu khona. So kumntu omtsha onomdla woqalisa kwakhona mhlawumbi ufuna ukufamisha naye, ndingathi makangoyiki ukusondela abantu nesebesefieldini, and akangeza yenza imistake yoba mhlambi ahambe rongo kulonto. Makayithathe la risk yongena kule field endikuyo, especially abantu abatsha, especially omama ngabe abadingeka kakhulu kule field. So ndiyathanda uba ngaba ke baze bazifuna information kakhulu kwaba basebephambili abantu, then umuntu ke ngoku uzomotivateka naye mhlambi ngezinto ezithile asikhe information manitsho njalo. Enkosi. Powerful words you had there, Miss Andiswa Makhoba. Masibambe ngazo zozibini ke phambi koba siye ke pha kwimibuzo yethu yokugqibela. Abaphulaphuli bethu phana, I have a few questions
ndithe xa ndizifunda ke ndizijonga, I think they are directed to you, Mr. Xhalisa. Now, our first listener there, uthi, how does Jogeta align its projects with what the president is expected to announce in the upcoming SONA? And also, what economic priorities for Joe Gabi should the president urgently address in this year's SONA? I think ndicinga partly lo mbuzo msasazi xa bendichaza ndiye ndawutatsha kancinci, kodwa manditsho ukuthi msasazi indlela esisebenza ngayo si-agents uyokhumbula into yoba kukho i-State of the Nation address. Yes. Emveni koko msasazi kuzoba ne-State of the District addresses umasipala and so on and so on. Then i-strategy sethu msasazi si-aligned ne-mandate yethu ebuya kwi-district, which then talks to the priorities of the state. Of course, I've mentioned the areas of the economic interest Msasazi that Jogeta is focusing on. I've mentioned agriculture, agro-processing. I've mentioned indaba infrastructure, the property development. I've mentioned indaba tourism Msasazi. And I'm saying these are the key economic areas Msasazi. Apo ubona intoba ubutyebi beJoe Gabi is lying actually in those particular areas of the economy, and therefore if you look at our strategy is actually talking exactly to that. The programs that we are working on, they drive towards the economic development around agriculture, agro-processing. I've mentioned the programs in infrastructure and property development, and also your tourism as an area of attraction after Joe Gabi. These are entailed by our strategy as Jogeta, which is then obviously aligned with a number of other government policies, including the State of the Nation address. Thank you so much. Now, our second question from our listeners, Bati Pana, young people are qualified but unemployed. How is Jogeta helping youth move from training into real employment or business opportunities? And also, what concrete projects is Jogeta currently running that are creating jobs in our district right now? I think it's of Melana in Dogba. Into I think it's a national crisis. Qualifications I think siyavumelana kuloo ndawo leyo. Awujongile apha ngaphakathi msasazi si-entity bakhona abantu abatsha abapase ezi-universities abalapha esitabo njengoba sithetha nje sibanike ithuba lokuba bafunde umsebenzi le kube iprogram ye-internship ngamagama esilungu msasazi sinabapha ngaphakathi senzela into yoba abantu bafunde umsebenzi bakwazi ukuthi ke bajonge ukwazi abangene kwi-field employment. Siyenza sedwa ke lo msasazi siyenza obviously njengoba senditshilo kuqala ezinto zifuna ukuthi nibambisane namanye amaqumrhwana la karhulumente. So these are the programs esinazo apha ngaphakathi si-entity esti-make sure that siyancedisana norhulumente ukulwa intswelangqesho yabantu abatsha. Uyaqaphela msasazi kwezi programs endizibalile ezi-implementwa phaya emaphandleni nezinye ubukhulu becala babantu abasebenza phaya abaqeshwe phaya kweza programs zingabantu abatsha msasazi abaphaya kanye ezilalini. La msebenzi wenziwa ngabo, so indlela ke leyo thina singulomzwa lapha eJogeta esinegalelo ngalo kulo mcimbi ke ungaqeshwa kwabantu abatsha msasazi. So iprogram esinayo, but msasazi we are looking forward to get more other programs so that we can be able to expand our scope in terms of absorbing more abantu abatsha msasazi. Ndithetha nje nawe uba ndakuthenga
masuphe kule nyanga kaJune kaJune kule nyanga siyakuwo phangefo iJoe Gqabi izawuyihosta apha lento kuthiwa investment conference. And kula investment conference sasazi sijonge into yoba sirhwebeshe abatyali zimali abangeza apha kule ngingqi yaseJoe Gqabi. Sinethemba loba ke msasazi xa bathe bangena apha kuzawuvuleka amashishini apha eJoe Gqabi. Loo nto iyawubangela into yoba ke namathuba la emisebenzi abe kanti ayavuleka kule ngingqi through that investment conference esiyiplana uyenza phaya kula nyanga kaJune. Thank you, Sasazi. Masibanga zozibini kwakhona. And our last question from our listeners, bathi, what support does Jogeta offer to informal traders and rural entrepreneurs, especially in towns like Emalitswai, Harib and Elundini? Sasazi apha kuthi ngaphakathi likhona isetyana sithi ngu-small medium enterprise development elilo kakhulu ke elithi lincede abo somashishini abasakhulayo. Ezi training bendithetha ngazo msasazi zenziwa through elasebe nezi partnerships ezicreatayo to support osomashishini abasakhulayo apha eJoe Gqabi in particular. Abanye ke sasazi sibanika i-advisory ingcebiso njalo njalo. Abanye ke because ke nathi ke amandla wethu noko amakhulanga kakhulu nakwecala lezimali uxhasa msasazi siya ke senze into i-referral sibathumela abanye kwezinye ke i-agencies ezinamandla ukodlula thina kuba ke si-agency yengingqi noko umxhelo wethu uye ube mncinci ufikelela kwezinye izinto. Kodwa ke ngenxa yelasetyana sinalo apha ngaphakathi siyakwazi ke ukuthi abantu sibarifere kwindawo apho sibangancedakala khona okanye sibancedise nathi uyofikelela kwezo ndawo bangathi bawufikelela kuzo ke msasazi. Enkosi. And nam ndinemibuzo yam ke Mr. Chali, I think mnye okanye mibini kodwa ke ndizayidibanisa. Abantu abaninzi that own small businesses bayakhalaza into bana ezi funding okanye le support iye kwabathile abantu. So how does Jogeta ensure fair access to opportunities for SMMEs and cooperatives? And the second question is, how can a local business or a cooperative partner with Jogeta? What is the process, Mr. Xalisa? Msasazi kulo mbuzo wokuqala ndicinga uba urhulumente wayenza kamnandi lento wamimisela imigomo ngendlela esebenza ngayo xa sithi sinike abantu imisebenzi ezawuba nenkxaso kwakunye nemali phakathi. Awusuke uvuke njena utsale igama lokuthi hayi ke inkxaso iyapha namhlanje. Hayi msasazi zikhona ii-processes that are being followed. Xa lo msebenzi lo ukhona umzekelo uyawuthatha umsebenzi kuqala uadvertise ubeke phaya ubone ngumntu wonke and then ke abantu babe nokuthi nabo bafake izicelo zabo lento zii-applications and after that zikhona ii-processes apha ngaphakathi kusasazi ezikuthiwa zeze-procurement zazibizwa or supply chain. Kuye kulandelwe kwemsasazi loo migomo karhulumente ukuze kube kanti umntu uyawunikwa umsebenzi. Umzekelo uba ku-aplaya abantu abayi-100 ube umhlawumbi wena uJogeta ufuna abantu aba5, ulandela loo mithetho ke msasazi ndiyibaluleyo ukuze ufumane abantu aba5 bazawuthi bengabona bakhwalifayayo ukwenza lo msebenzi lowo ube kanti sifuna uwenza. Babe kanti bathi ke abantu ke abakhwalifayo bawunike lo msebenzi. Loo nto lo msasazi yenze into yoba ungakwazi uthatha umntu umthandayo okanye lo umthethayo. So sikhokelwa ke msasazi yiloo mithetho injalo indlela esisebenza ngayo apha eburhulumenteni ukwenzela into yoba ii-processes zethu zibe unquestionable when it comes to ukunikeza abantu umsebenzi msasazi.
Masibambe ngazo zozibini size kuwe ke Miss Makhoba, athina amazwi akho okugqibela kwaba banqwenela ukuphuhla ngezoshishini. Enkosi msasazi, abo basanqonela ukuphuhla kwezoshishino na ndizawuthanda ukuthi mabafune information and ke ngoku umuntu angenele izinto ezingenelwayo mhlawumbe ukujongana nefunds apho zikhoyo njengoba ke ngoku zixhaswa kakhulu mhlawumbe into ezinjongo Jogeda kanjena bayafanda o NYDA zonke izindawo zifuna kakhulu abantu abatsha, abantu maba applyele inkxaso, abantu nabo mabazincame imali zabo baxhasa amashishini wabo ukwenzela ba uthi uyojonga kuRhulumente ibe ikhona into ebonakalayo ngasemva osowuyenzile nawe. Enkosi. Masibulele sibuye size kuwe ke our last question, what are your last words of advice to entrepreneurs listening to you, and how can they get hold of the agency for any business support? Msasazi mandibulele kwakhona ngalombuzo ndilibeke licace msasazi elubala lokuba iJogeda ilapha nje ikholofora abantu balapha eJogqabi idistrict umasipala uMbaxa wayivula umsasazi le agency ukwenzela into yokuba kube nophuhliso loqoqosho lalapha eJogqabi ingakumbi kulamashishini asakhasayo silapha ke msasazi ke siyabacela ke abantu baseJogqabi msasazi beze ngaphambili sibambisane kunye nabo bunyanisile xa uthi ezinye izinto zifuna i-partnership in your last question, and yes indeed some of the programs will be able to make them successful as Jogeda through partnerships and helping some of the small medium enterprises and other agencies of the state, and the empowerment of the small medium enterprises or small businesses is a huge task, and therefore it cannot be done by one agency. It requires a high level of collaborations amongst, both private or public entities for us to come together so that we can be able to make a success out of all these efforts that we are doing to support our small medium enterprises. So we are open together. We are very clear in terms of that. Our mandate is very clear. Our doors are open in terms of advisory, and we'll be able to hold hands with those that are really seeking the help. And we also go out to tell people of Jogqabi, especially of what we are doing in terms of in support of the small medium enterprises. Sibambe ngazo zibini kuni nonke ke sithemba into bana abaphulaphuli bethu bavile kahle kwaye masibulele ngelithuba elinisinike lona nathi sisitishi sinakule nkqubo yethu masibambe ngazo zibini sithemba into bana izawuqhubeka nibe nosuku oluhle. Siyabulela msasazi.